Hote hwnkha hwnkhe tabuk a je bono chuba bani aswk je rang tongmani Da Pohorni yago phirogwi rwnani wngthung, kwbangma borok hamya tongo. A mwnai Sanjana hai teibo borok hamya. Bo thwiya sini si norok le bahai kai, ha? Bo swng liya, treatment se narwkjak liya, hwnkha hwnkhe oino borok phano help khai rwdi, o rang bai jeswk tongmani. Tini ni video ni topic hwnkhe norok jotono saimano, aswk kok phai tongkha chini bukhukjwk jephuru Sanjana, jephuru phatar hasteni nogo kiphil phaikha. Tabuk jotono chini Da Pohor chwngbo ah jorao kunu saimaliya bo kiphil phaimani. Abagwi tabuk joto kiphil phaimani yagulo khe kisa rangni twi kok banglai tonglaikha. Atwi rok norokbo nugwi tongo tabuk social media o tamo choli tongkha ah kokno twiwi. Hinkhe obo hai kheno belai khe chajakya wngwi sawi tongkha chini khoroksa bukhukjwk, tamoni sakha hari chwng bini khuktwi khwnaina laino. Puila prothom Da Pohorni digi twi se sini baio jotto borokno mwnai Sanjana no he da na. Hinkhe ang sanani muchungo Da Pohor ni digi twi se jotto borok to bono sino, ta mwnai Sanjana no. Bini digi twi no jotto borok bono ha kwlwi twi bono pura chuba laikha. Pura wansa, sikam, chini Tiprasa jotto borok chuba laikha bono hamthung hwnwi no, ham rwnani hwnwi no mwnai Sanjana no. Bono chubama hai, bo chubamung mama hai kebo borok mohai khlaina chubamung mai liya kho. Do, ani je nukmani ta. Hinkhe Da Pohor ni ayang twi no bono jotto borok swkang nugo tei sini baio he diba na? Hinkhe abono ang jolikha tangwi hinkha hinkhe Da Pohor no kok kaisa le borok swngnani dorkar. Mwnai Sanjana no tuphai phaisinani hwnwi no. Swngyawi borok to saisi maya, swngyawi se borok tuphaisinani hwnwi no ticket tani paikhe bo mwnai Sanjana no ta. Hinkhe ticket tani paimani pore o se borokno sa horo tei update rw. Hinkhe abo khe to chaya kwlai he da na. Borok se first to last pura bono logi rwui ne tongkha. Tei chuba laikha. Borok to jotto borok bono hamjagwi chuba laikha dati phat phat ham rwnani hwnwi ne. Tamo school, bazar, tai office wngthung, bazar bazar, dukan dukan, para para, jotto borok chuba laikha, jotto borok chuba laikha. Hinkhe bini rang bai bono phunukyaui, bono naiyaui, tamni bagwi borok tabuk phainani kwlaikha. Ani mote hinkha khe mwnai Sanjana ni bini family rokno ang mar kheno jolikha. Borok nugui je phano wng tongthung, joli phano tongthung, hai phano ang le ma sachinaikha. Ang le pura pura jolikha, jolikha. Tangwi hindi bini rang bai bono phunukdi ta, bono phunukdi. Bini rang bai tamni bagwi borok buma bupha se hinkhe wansukha. Huda bo to tabo tei hamliya, bo to tei hamya jat, huda rang bo bailang, borok bo thanglang wngano. Hinkhe bono phunukliya, bono nogo twlangwi no kisa misa bithi chari tonna, ochai thuchui hinwi no phunuknai. Hinkhe rang to kwbangma. Hinkhe rang hinkha hinkhe to bai thanai, hinkhe borok a rang no borok kunu khlainai hai ta, bono a rang no kunu khlainai hinkha hinkhe eko bono twi phaisina abdi hai wansukha ta borok hinkha hinkhe hai da. Ang le pura kitsa phano chajak liya, abono bini rang bai teisa kemu bo rwnani kok, bono kemu bo riya. Ha? Borok obono wansukha, ani je wansukmani hinkha hinkhe omtwi haino do. Borok wansukha bini borokni borok thanglakha, tongsinai thwisinai, olo khe rang bo bailang haiba bora rang nugui no kobor chaui tongkha ta, kobor kobor. Buchikha da, a rang bai borok kunu kisu khlainai, bono nogo twlangwi haino bithi kisa misa chai toninai, ochai rok nai toninai, hinkhe ta aswk rang to baya bwle he diba na? Hinkhe bono nogo twi phaisinai puta khe to tu bai khe obo to saimaliya khu, ang to tini rogo bo phone naijak liya khu somoi kwrwini bagwi. Hinkhe ani wansukmani hinkha hinkhe obo haino norokni wansukma rok bo bomo hai comment khlai sadi dolok. Ang khe to mar kheno jolikha bini family rokno. Saya saya hinwi rong phano sanani hinwi ma phaikha. Hinkhe ani mote hinkha hinkhe tabuk a je bono chuba bani aswk je rang tongmani Da Pohorni yago phirogwi rwnani wngthung, kwbangma borok hamya tongo. Ha mwnai Sanjana hai teibo borok hamya tongo. Tamkhe lachiwi baksa baksa borok phaiwi sanrakya, baksa borok social media ni bisingtwi phairakya, sanrakya tongo, lachijagwi tongo. Ha? Hinkhe kwbangma borok hamya tongo he da na, bini bodol tei kaisa borok phano hamnani wngthung, a rang bai chubakha hinkha hinkhe ani bisingtwi hinkha hinkhe ang obo hai naio ta do. Norok khe to bomo hai uansuk ang to saimaya. Haiphano ani uansukmani hinkha hinkhe obo hai, haiphano Da Pohorno kaisa kokle sanani dorkar wngkha, borok swngnani dorkar tongmani. First to last khe borokni bwkha bwswk tamo wng tongkha na, chwng se chini bwkha se chwng to logi ri maya, thangwi maya, hai maya, haiphano chwng je chukmani chwngbo khoksa khoknwi chubakha mwnai Sanjana no do. Hinkhe chwng tole chubamani simi se omtwi hai wngwi tongo chini bwkha, hinkhe Da Pohorni bwkha, borokni bwkha bwtwi hai tamo wngwi tongkha na. Ang kisa phano swngnani dorkar tongmani. Hinkhe oswkno. Oboni yagulo chini Da Pohor song, chini Da Bishal bai kwnwi, borok kwnwi live phaiwi je Sanjanani bini mama bai kok sapaikha, ya aro sao bini mama khe rang se malai khaya puto. Rang malai khaya thikno, da rang malai khaya. Tobo bo aro tongo, tongwi dol kheno rang le khwlaima jaga tongo khe, nwng sikokni logi tongkhe sikok hwnjakma haino ta, haino hwnwi Da Pohor belai khe chajakliya, belai kheno kha dukhu nangjakha, tangwi atwi khe wngma kwlai, tangwi hai wngma kwlai hwnwi bo belai khe dukhu nangjak tongkha. Hinkhe aboni yagulo hwnkha khe bo sao kha, rang le khaui akoi bini quarter talang thangkha bo do. Quarter talangmani yagulo hwnkha khe 10 lakh rang kaya hwnwi bo sahorkha bo tei bisa chini Da Pohor songno. Bo aro 10 lakh rang kaya hwnwi bai khe saimankha. Abo ang kisa uanai thang mane aswk malai khaya do. Hinkhe bai khe bo saimanukha o jaga rang ma 10 lakh kaya hwnwi. Dara Simon bo belai kheno chajakliya bobo, o video no nukmani yagulo, o live no nukmani yagulo bo kok tamo hwnwi saka, bo abono twi ari chwng a video bo nainai le. Kha khaio nor jotono Da Pohorni live video nukkhna, aro tam controversy wngkha, nor je nainai rok jotono saimankhna, je nukya khorok nainai di. Sanjanani bini mama Amit Kumar Debbarma. Bo tamo saka, tamo saka bo? Lukurok je donation khaimani bini mama, kaisa chini takhuk Bangalore. Lukurok je donation khaimani bo khoksa phano ma tangya khupo. Abo Anjanani mama Amit Kumar Debbarma ati hinwi gojob sarugwi tongo Bangalore Tiprasani masa member no ati hinwi sao, hinkhe kaya call record wngkha, abo Da Pohor song mankha. Kha khamjakha borok aboni twi sim se call khaimani, call bo tisaya busy khairio, busy tongmang na aboni busy khairikna ba cut khairikna. Jai hok, ani pore kok salaikha, no thangwi naini da video. Ani kok khe hai se je borok norokno aswk chubakha, mo khoroknwi norokno aswk chubakha, nijini sori hamya wng thangbaikha, bongni bong mwkhang somchaima thangbaikha. Bisma rok hamya wngjak, Bishal ni kai 11-12 ghonta phung 5ta ni simi 4ta jora a Mumbai jephuru thangphuru first o bo aro to borok gilama cancer patient gilama aske ma nasingkha line o. Orthopedic bai naijak tongo, bithi chana rang kwrwi hini ano waisa sai tongo. Borok bwswk le makha tam profit mana tong, nongno chubai tamo. Tei chwng joto oro lukurok chubanai rok chwng le tam manai tong, nongno khairogwi, Sanjana no khairogwi se. Bini mama sono khairogwi bongni family chathun ba rang manthun hini chwng rohaya bwla. Abo norokno hisab sanmani, a hisab ni twibo kunu walaiya bo. A khoroknwi non saka nwng tam wngwi gujok sarok tong aro je rang ma tangya. A 10 lakh 75 hajar da bwjani wngmani 3-4 din thanani swkang, jephuru Bangalore thanani swkang, abo hisab khailaikha. A borok thangse hisab khai, ati ekha a rang hainse tonijak. Ang bo thangjak nukha bwle. Bini ma babo songcha hainse tension o bwsajwk mwtingjak. Jai khainai kwrwi. Ni borok jai khaikha, hisab khailaikha, nwng bo tongo, nini bihik bo tongo. Tei mandai ni chwrai rok bo thangjak aphuru. Joto se proof tongo, aswk sakki nangkhai bichar manglai sinai mo. Public norok sari bichar wngna da nang nangya. Lukuni rang bwle, lukurok bichar khainai. Takhai social media bui hamya comment khaikhe norok laijak tongo. Nong tomung no khe norok lachina kwrwi. Abo lukurokni rang norok hisab ridi. Nongni SBI account, SBI ni nong account number mankhe no A to Z jotono karwi mano. Teibo lasi maisa khaina ta naidi. Bwswk rang hapkha hapya khoros wngo saimano. Flight ticket patient ni onek dam, atumsa ticket khaimani onek dam, saimano. Bwswk khoros wngkha, jodi baki tongkho hinkhai chwng je nangnai cancer patient oro hajar hajar wng tong chini Tiprasa ni moddhe bo ta cancer bai tong. Bongno chwng jesa mansak aro aro chubai rinai ta, ate hini lukurok jotono 99% sai tolaio. Kok hamya saya bwle, abo chwngno ri bai sidi, ate hin saya bwle, abo nangnai borok manthun hini se rimani bwle. Norokno aswk je borok thuya chaya khai somchawi ramprawi aswk help khaimani a borok khe norok tabuk khe pok khata na. Kaisa English o kokthai tongo. Jephru mokol kana mokol nugo, a dinon first samung bo tam khai seman. Bo bini latha, je latha bon support khaika bo mokol nukya phuru, a lathano khibi rio. Mo kubui kok. Nini ani life o chwng nukha onek, onek jon borok atwi tongo. Selfish. Chwng mwnai Sanjana bai se homani, nini aro hoka, nono mama hisabwi chwng jotono trust khai, bisas khai, chwng bas aboni hisab simi se sano. Nono kunu hamya kok saya, nono hisab simi sanma bai nwng aswk yang yung gujob pir tongo, yang yung news media o, o mirato atumsa thang paimani a kok rok khai Tata Cancer Hospital ni chemo khairiyawi. An pore khai call bo receive khaliya norok, je borok nok nase help kha aboni call receive khayawi tam kamu news channel je Kokborok media news channel bongno khai norok call khai airport o kok salai mankha. Aswk, aswk bwkha sitra ta khade. Tiprasa thokaijak mangno tongsinai chwng khai. Chubama jaga bwkha kaham khe chubama jaga bo thokaijak tongsinai chwng. Nokni bichar wngna nangnai. Nokni bagwi tawi hi chini mwnai khoroksa bini mokol agini simno hamya tabuk khe bo phati sano bina mokol tak chikitsa kaham khe khaya khai. Khwna borok doctor phunukna hin tongmani. Borok tai help khailiya phu kebono tai chubaliya bongno call bo ta khaisirin sao Bishal bo Bishal Tripura bo sao Da Pohor bo sao. Thasingno borok post khaikha. Norokni bagwi tei kubuni lukurok je chubachu manna tongmani je chukya nukhungni borok nong bagwi norokno blame nong bagwi natingo. Lukurok kubui nuk tongo chwng. Chwng neutral party, hamtun hinwi no nini aro hoka, nini buphayung aro hoka. Hisab sanma twi se joli jaga atwi khe norok gujob sa rwgo na. Nongbo bichar wngna nw a rang bai hamwi maya. Monusri, Monusri no bwswk help khailai kha bwkha kaham bai. 4-5 koti khaimani bo hisab riphaio bini baba Delhi AIIMS o nai riphaiwi aboni pore press conference khaio Press Club of India uro Jagannath Bari gana bo. Nono to aswk bo saya bwle press conference khaidi hinwi. Nor press no to call khaimano. Journalist rok to call khaimano nongno abo saya bwle norok hisab phunuk ridi hinwi nongno bar bar sa live video bo saka Bangalore thangphuru aphuru bo saya norok. Ulo riwano, ulo riwano. Ulo khai je help khainai bono norok kutuk tongo. Pala nangya borok rok. Public norok sari tam bichar na nang. Chwng khai sob somoi thokijak ma tong sina hino mwtwi hai borok bai. Hinkhe norok khwnamai kheno tamoni sakha, hinkhe oboni yagulo khoroksa bukhukjwk bo phai belai kheno jolijakha. Norok tamo wngbaikha, norok tamo wngbaikha hinwi belai kheno jolijagwi sapaikha. Norok comment hamya tamoni aswk khailaikha, chini bukhukjwk Sanjanano twi tamo aswk rang phirok rwdi, tamo rang hai khai, tamo hai proof rwdi, aswk hinwi tangwi ma salaikha, aswk hinwi bo belai kheno jolijagwi a je sanairokno bo tamoni sakha, hari ambo chwng tabuk nainai lai. Puilano khulumkha, ang tini kisa tei o kok sanai, bai Sanjanani kok twi ani salai okra phano wngkha na, ang kisa kha kwlaio, so jesa phano wngthung, naidi, ang tini video kaisa nukmani twi oro comment aswk khai hamya nukha, aswk khai hamya nukha, naidi, borokni nukhungo le thwi thang wnglai tongo, ha? Thwiya mungsa se baki, aswk kai kosto wnglai tongo. Norok ba bahai khe oro rang hisab, rang kiphilwi ridi, tamo kok sabai ka norok? Tangwi le norok hwnkha hinkhe help khai hwnwi mung simi bai, help khai hwnwi, help khai atwi khe tai kisa, tai waisa kiphilna bagwi sakha na. Norok kisa atwi rok sanani kisa bondo khaibai di. Borokni nukhungni borok o kok rok khwnawi bahai uansugwi tongkha na o hamya kaisa no twi ha. Help khaikha mane help khaipai di. Tai obo nono kiphilnani boya keboni hisab khaijaknai ya. Jeswk phano lakh phano tongkha thung, hajar phano tongkha thung. Ha norok omtwi kok sawi mwchangya. Directly omtwi kok sawi mwchangya. Bo kwthang si tongkho tabuk, kwthang si tongkho, bo thwiya kho kunu. Bo nangkha hwnkhe sajagwi chirikhogwi phano tongga thung. Tobo kwthang tongkho na bwle, hama naui kwthang tongkho na bwle, twi khopsa nwngwi phano. Bo thwiya sini si norok le, bahai kaiwi, ha? Bo wswng liya, treatment se narwkjak liya, hwnkha hwnkhe oino borok phano help khai rwdi, o rang bai jeswk tongmani. Obo, o je atwi khe sanai, kok kaham hinwi de uansuk, ha? Bo kwthang si tongo, bo tai waisa kiphilwi naijakna phano wng phaikha hinkhe, thwse thwiya kho norok bahai khe atwi khe rang baknani bagwi kok sai tong bai khe. Oma, oma, lasi di norok kisa. Oma, tamo hinwi sa tai masa khe, i kubui kok kiphilnani rang nai, o rang no, aswk jotono help khaimani rang no. Tai masa tamo hinwi sa, i thik saka, i kiphilnani nangnai kho. Lachiya da norok, kisa phano o comment khainani swkang. Ha, bwrwi si obo, o, waisano 40 45 bosor kajak bwrwi si chwla si, atwi khe comment khaibainai. Norok bo akolo tongsa, bo bokhorok bai norok comment khaisa, ha? Thaising phungo nugo, o bai Sanjana na ang thwisinai, ang thwithasinai, ang thwithasinai hinwi kabui chirikhok tongo, ha? Aswk khe bole kosto wng tongo. Norok bahai khe o rang bagwi chalainani, o rang tai waisa kiphilwi tubudi, chwng help khaimani. Norok bo bai tamo, bo bwkha bai kok sabai, atwi samani ang kisa phano wngjakliya. Ang aswk khe bwkha nangkha, aswk khe thamchi bo nokhorwi thangkha, o message rokno nugwi, o comment rokno nugwi. Norok kisa thik khe comment khaidi, sadi, hindi bujiwi kok sadi, atwi khe samani chaya. Oboni bagwino ang tini nangkha hwnkhe norok salai ang hajar hajar kusu phano wngthung, ang o kokno kisa phano chajakliya. Hingkha hinkhe atwi khaimani hamya, hamya chaya nugwi, atwi khe samani hamya, aswkno norok thani ang o kokrokno atwi khe ta satung, ta pilaithung, naidi, thaisingo Dara Pohor bo bwswk kapkha live o phaiwi, ha, bini o kaka kok samani bo kisa phano chaliya. Ba, rang se hisab khaya pung. O, saimaya wngwi se pung bul wngjakha pung. Tamo bul obo, tamo bul? Ha? Khaiwi bahai khe khaya hinwi thopsa phano khaya hinwi saman. Bo borok o kokno khwnawi bwkha nangya tongnai, ha? O Dara Pohor na borokni jaiti, na borokni gosti, ha? Lama hasalni phaiwi, lama hasalni bithi twi rw phaio, ha? Tilangwi doctor o phunukyo, hajar hajar Bangalore hindi phatar hao hindi. Logi rwo, rang rwphaio, wngko help san sanwi ha. Norok bini bumung twi bahai khe atwi khe sawi, kok pilai, atwi khe news rwi mankhe, bumtwi kaka, bumtwi mama, tamo norok ba. Uff, rang no aswk da, aswk da wngjak bai norok. Obono aswk nwng sitong ani kok tinini bagwi jotono no ham. Last paithago ang obono sanai ani bisingtwi, je wngmani wngkha, tei tamo saisina ba, obono sanai, chwng lukurok je rang rohornairok bo, ani rang se ang rohogo khe ba, a rang tamo khaikha, abo to swngnani kisa odhikar nangjago, tamni hwnkha khe bo hamswng hwnwi naising hwnwi rwmani ba naya se phirogwi tusi rwkha ba tamo khaikha hwnwi swngkha, amo to tamo saisinai norok saisidi. Khe oboni yagulo, lukuni rang ya social media o phaiwi nukjagwi o hai khaikhe abo tai komor ya hwnma haino, dak kisa sa phano torogo hwnma haino wngwi tongkha, tamni hwnkhe omo kaisa kok onek kotor, tamni khe rang onek kwbang ya, rang onek kotorni kok bwla, hwnkhe jotono wana laijak, wana laijak chao, baksa ba saimanya khe ba chao, hai wngo, hai tongkha, atwi hinwi kok salaimani, chwng tabuk nukjak tongkha, hinkhe, norok tamo babi, norok kisa comment khai sadi, hinkhe tini video aswk sinai, next video malai. Tata.